otot-otot yang sangat kuat digunakan untuk mengatur keseimbangan tubuh mereka. Sekarang waktunya pulang. Sebelum pulang, kita pamitan dulu kepada para pengunjung yang ada di sini. Bersiap-siap. Bye-bye semuanya. Selamat menyaksikan pertunjukan selanjutnya. Karena pada yang ketiga Dia sudah hadir. Berikutnya, mereka akan menyapa Anda dengan menggunakan suara. Seperti apakah suara dari mereka? Mari kita dengarkan bersama. Itulah sahabat Singaraut, kami mengucapkan selamat siang, selamat datang, dan selamat menyaksikan. Kita berikan tepuk tangan terlebih dahulu. Sekarang waktunya kenalan dulu ya. Mari Jeffrey, beri jam pertama. Bagus. Yang kedua. Dan sekali lagi. Pintar sekali. Bersiap-siap. Dan inilah dia. Cara seperti ini seringkali mereka pada saat sedang berjemur di batu maupun karang dan pada saat bermain bersama dengan kelompoknya. Itu dia gilingan dari Kariba, santai sekali ya. Tapi di sini gulingan Kira akan membawa rintangan bola. Seperti apakah gulingan dari Kira? Bersiap-siap, inilah dia gulingan dari Kira yang pertama. Bagus. Yang kedua, dan sekali lagi tanpa terjatuh bola yang ada di moncong Kira. Kembali kita berikan tepuk tangan bersama. Sudah cukup sekarang cumanya. Itulah kedekatan para pelatih-pelatih dan juga akan dibuktikan Kariba Sangga Bola. Waduh, kayak Bara minta maaf. Salaman dulu sama pelatih Jeffrey. Ayo tangannya mana? Pintar. Cium dulu pelatih Jeffrey-nya. Salam hormat juga salam akhir dari penampilan 2 ekor singa laut Taman Safari Brigade. Kira Kariba, semuanya hormat. Gerak. Tegap. Gerak. Dan inilah dia salam akhir untuk Anda. Bye-bye semuanya. Selamat. Dan